qav nkaus. Qav nyuj tus no, tus no yog qav ua pob, cov qav lawv pheej qav nyuj qav ua pob qav dub. Koj paub kuv tso nrog. Tsis tau, tsis tau, muab kom nqa kiag mus tsev. Nqa mus tsev. Qav ib thoob qav, ib nta thoob qav. Qav tshaj plaws li kwv tij, tsis mam tso nej saib. Na, ub yog nqa tas, nqa tas twb phais qav. Phais qav na. Pov kiag hauv thoob, pov hauv thoob, tag kis pub npua. Qav mas nej uas tua tau mas nej fais muab nws lub uas muaj zog ntiv nrab qaum na. Qav na. Ci ci. Qav kaws tus no. Na ob tug ces hoo mas lawm. Tuaj nrog pab phais qav. Ces hlais. Loj tshaj plaws, daj rhuv, qav ntos qav noj. Ib thoob qav. Tus no mas qav twb cov qav loj loj xwb, tsis ciaj ciaj. Tus no mas yog cov qav pob, qav ntos. Ntaj thoob nkaus. Tseev pas tam sim no. Tseev rau cov dej ko rau tom no. Rov qab tso ib lwm. Nqos kiag rau hauv phiab no. Ib phiab nkaus. Ib phiab nkaus na, kwv tij na, nqaij qav toj siab mas qab tshaj plaws li. Toj siab, ib lauj kaub, lauj kaub qav na. Lub no yog lub lauj kaub loj pem no ntag. Lub tom no mas yog lauj kaub mov. Zaum no mas rau cov gia vị no rau tej dos. Ub, thiav kua txob yog. Kua txob mas món này không có tiền đừng có đòi ăn nhé anh em nhé. Qab tiag tiag, noj nqaij qav lawm. Thaum ub mas yog lub lauj kaub me, zaum no kuv ua kiag lub lauj kaub loj. Hmo no mas cawv thiab npias tsawg, tsis muaj npias muaj cawv, cawv tsawg. Khuv xim tias nyob deb zog, lam yog nyob ze li ib kaim xov ob kaim xov mas yuav nqa tuaj ne. Qhov ko koj mus nrad tuaj txog no tas ib sij loo hub vov. Hoo neb twb mus zog yom. Npau dum dam, lauj kaub nqaij qav no, qhov no tseem qav xwb qhia rau nej paub, qav nkaus xwb. Kwv npau kom ntev koj yuav luag lauj kaub. Nqaij nas, nqaij nas ntsooj, nas ntsooj, ib tug ntsooj ho ob tug nas tsuag. Noj tas leej tus qav no yuav haus cawv. Noj tas tus qav mas haus cawv. Khuv xim tiag, cawv tsawg dhau thiab. Qav tshaj plaws li. Thaum no mas no qav tiag.